Jamaru Mierama, a chinga, Jamaru go, a myaji, Sakapio rapide, Jamaru a chain pede, a yamabe, Jamaru got doted upside, Jamaru a chingo, a name ever be me, so you know, Jamaru no concentration, sorry, no, I am suicide movie, let Jamaru ane nine, be, Jamaru, no, piada came, popialare, a yarigo, absorb lo boyan, dwell, no, so you boyan, dwell, Jamaru a chain baby and a lure upside. ဒီတက်နှစ်သက်အတွက်ပြင်ဆင်မှုနှစ်ဟောင်းအကောင်းဆုံးဆုံးသတ်ဖို့ပြင်ဆင်ဖို့ရအချိန်ပြင်ဆင်စေခြင်းနဲ့နံပါတ်1အနေနဲ့โอเคအကယ်လို့တဲ့အဲ့ဒီအချိန်ရှိပြီဆိုရင်စပြီးတော့ဖျားသခင်နဲ့သူအတင်းအချိန်ယူပါအရင်ဦးဆုံးနှစ်ဟောင်းအတင်းအကောင်းဆုံးဆုံးသတ်ဖို့ရအတွက်လိုအပ်တယ်ဘယ်လိုမျိုးတဲ့အကောင်းဆုံးဆုံးသတ်မလဲပြန်လဲပြီးတော့ ဖျားကကျမတို့ကိုဒီတစ်နှစ်လုံးမှာသင်ပေးခဲ့တဲ့အရာတွေအများကြီးရှိတယ်ဒါတွေကိုကျမတို့ကပြန်ပြီးတော့စင်ချင်ဖို့ရန်အတွက်အချိန်ပေးရမယ်အနံပါတ်1သင်စင်ချင်ရမယ့်အရာကတော့ဖျားသခင်ကောင်းမြတ်ခြင်းတွေကိုပြန်ပြီးတော့စင်ချင်ရမယ်အာမင်ဟာလေလုယာဒီအရာကိုမလုပ်ဖဲနဲ့နှစ်သက်ကိုမဝင်ပါနဲ့မိတ်ဆွေအားပေးခြင်းနဲ့ဒီ 2022ခုနှစ်ဖျားကိုဂျေဇုတော်ချီးမွမ်းပါတကယ်ဖျားကိုဂျေဇုတော်ချီးမွမ်းတဲ့အခါမှာတိတိကျကျချီးမွမ်းမှုလိုတယ်ဖျားကိုဂျေဇုတော်ချီးမွမ်းတဲ့အခါမှာတကယ်ကိုပြန်လဲမှတ်မိပြီးတတိယပြီးအောက်မေ့ပြီးဂျေဇုတော်ချီးမွမ်းဖို့ရန်အတွက်အားပေးခြင်းတာဖြစ်တယ်ကျွန်မအမြဲတမ်းနှစ်တိုင်းမှာ Thanksgiving ပတ်ကိုရောက်လာပြီးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်မစတင်ပြီးတော့ကျွန်မရဲ့နှစ်တစ်နှစ်လုံးမှာဖခင်ကောင်းမြတ်ခဲ့တဲ့အရာတွေကိုစတင်ပြီးတော့ကျွန်မရည်တွက်တယ်ချီးမွမ်းတယ်အဲ့ဒီကနေစပြီးတော့ကျွန်မတလလုံးဒီဇင်ဘာအထိပေါ့နော်နိုဝင်ဘာကနေပြီးတော့ဒီဒီဇင်ဘာအထိကိုကျွန်မဂျေဇုတော်ချီးမွမ်းတဲ့အချက်တွေကိုကျွန်မခြာရေးတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါနှစ်တိုင်းမှာကျွန်မလုပ်လို့ရှိတဲ့အရာ
meyak dewu pira. Nidwa jene ne be, bablo ngaga dilo jomya ale, bablo tua ngapo makaunya ale, bablo ngaga enau ngaga makaunya ale, bablo ngaga enya makaunya, bablo ngaga kaya makaunya ale, ngaca ma bablo doka yau ya ale. So bablo wejcimaru amye tuire, ala cangu wejcimaru amye piore suino. Tiga itu payah amye mau dore ma machine dewu pira. Payah amye mau dore ku winare dure, lakhanaga jesuro cimuan jene. Wenarai lakana siapa sih deh? Jemaru Jesus atau Simon je ne? Nenek ku jemaru sumpah poyan drop sih deh. Oh jema di ne masalah sih ya? Jema apps tak kugu, no jema ayam tak boleh jare. Mesti baru boleh eri apps ku. No tung je ne so tung lu ya, mana piopia biji ne notion lu kor. Eri notion so eri apps mah. Halo lu ya le solution. Tengen ne talo mah. Tengen no tengen Tui jong ke de ayari, then da da de ma kongji pi ke de ayari. Erari gu tiang tiang biro, dapong ne, sa ne, tiang duwe biro matalo ya la, pite. Then ne long to review ane ne. Eri kama, then tiang biro page de kure ma jila yong ne. Then ne da lo ma, then beri gu tua ke le, bari lo kwen ya ke le, sa yo, dapong yo, duwe biro, jizu ro, chimuan lo ya la, pite. Cuma kalau no organise dia dah boleh jadi, ni tu jangan malu no, alu lalu dia ya kan cuma tu no one yang siap sih deh, cuma ni yang je no di masih luar dia malay alu lalu pun dah boleh jadi luar sih me, alu mungkin lalu pun selek sah mesiwa, belasah awam mabe pipi, nanti tu jisur cuma yang aku ye le sah awam mabe pipi cahaya ba, alu lalu ni ni beri cincong dua ramah hope ni. No, cuma ru dapat ni suyin sari ye ye ni be cengkung dua lah mah hope he ni, dekai Jesus cuma ni na longda yang ini je. Kali cang cuma ru bezakan ni dah pure, tapi na longda kat Jesus dene na longda macam ni. Tapi cuma ru dekai atema le kanzah biro, dekai atema le dekai Jesus cuma biro. Payah kengu kaunji biang bebo yang dapat sini. Ame, cuma ru Jesus tidak ada luri pepulur eh. Abe, cuma ru lulu je nama. Jesus mesti tidak ada lulu solution. Cuma ru nak khabar yang biro makuni beche ma. Oh, cuma ru le. Di payah dekengu le Jesus tenden apa sini. Payah kalau cuma ru go nak khabar lo biro ma ru mahobu. Tapi me Jesus
တင်ခြင်းကလူလူချင်းနှလုံးသားကိုယ်တော်မှာနှစ်သက်စေတယ်ဆိုရင်ဖရာသခင်ရဲ့နှလုံးသားကိုလည်းတကယ်ပဲနှစ်သက်စေတယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့မြင်တွေ့ရတာဖြစ်တယ်။ကျမ်းစာထဲမှာအကျဉ်းချင်းဖော်ပြထားတယ်ဂျေဇုချီးမွမ်းခြင်းရုပ်ပူဇော်တဲ့သူကငါရဲ့ဘုန်းကိုထင်ရှားစေတဲ့သူဖြစ်တယ်။